Siap tu. urai taji. Iyo lai, iyo ka Pakan Takurai Taji. Urai Taji Pakan Sinan, banyak urang bajaga lado, sampai ka kiringan tangan, namun saleronyo lapeh juo. Iyo lai, baitu adaik nan mudo-mudo. Iyo lai, baitu adaik nan mudo-mudo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan selamat kepada Adila dan Bang Putra. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warahmah, bahagia selalu. Selamat. Saya, Putra dan Ardila, semoga dia menjadi keluarga sakinah, mawadah, dan warahmah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Daat, semoga menjadi keluarga yang semawa sama Kak Dila dan menjadi kakak ipar yang baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kepada Bang Putra dan Adila. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, dan warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum. Selamat menempuh hidup baru kepada Putra dan Adila. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawadah, dan warahmah. Selamat berbahagia. Oma manti Gindo Sutan. Sungguah pun manti Gindo Sutan sorang kami imbau, batin di dalam adat condong batin. Yo. Bu, capek, Bu. Dadah, saudara. Oh, Manti Gindo Sutan. Yo, kapa nan manyanda ka, nan muatan juo ka dibongka tu, Manti Gindo Sutan. Nan panumpang ni indak, Sutan. Dah, dah, dah. Nah, ko, kayak ni, kadang-kadang. Muko juo ka panjang. Ko cak kalua, apa ya? Iyo. Ado ko muko, muko ka panjang. Nyo kan laki nyo ko dek. Laki suok lo. Assalamualaikum, Mak Tuo. Tolong bilang ke mama, mamanya si Bowo mau nelpon. Pak, ada yang ka ngecek, Pak. Eh, tunggu. Penting, Mak Tuo, si Ami masuk IGD pendarahan. Ah. Datuak Rancang. Ah, iyolah. Si Ami masuk IGD pendarahan. Ah, iyo deh. Iyolah. Tadi mama Oh, tu nanti nelpon ke HP mama, tapi nggak diangkat. Oh, nan marapulai ka lah dari bajalan cong aja, Datuak Rancang aja. Iyo. Oh, enggak. Badua lah, badua ya. Ya, badua sajo. Hah? Badua je. Batua lah, badua je. Batua lah, Dajang. Ah, iyolah, batua lah, ha. Duduaklah situ, Dajang. Baru nak nampak, ya. Ah, lah, iya. Ah, betul. Batua lah situ, ha. Hah? Badannya lah, nak korin, nak. Nah, banyak, ya, ya. Nah. Eh, wah, bisa, bisa. Hei. Hah? Buang. Baik. Hah? Ah, ya. Ah, jauah dulu kita. Ah, gagah kau, ah. Nah, enggak tu. Ah. Ah, iyo, tolonglah, ah. Ah, lah, iyo. Ah, iyo. Hah? Palahnyo lah, lah, indak. Ya, ya, ya. Ah. Dua. Baik. Hah? Iyo. Nyo apo tu? Mintuo abang ditelepon, HP nanti. Kalian nampak kah? Ah, itu macam, ah. Tinggal kali, Pak. Ah. Video nah. Oh, nah, nah. Kalau itu jadi duit deh. Kan, ya. Ini nanti apa nanti? Hai. Jadi dia cakap berapa? Jadi dia cakap berapa? Ah, lah, buat dulu, loh. Ya. Lah. Tidak pada mak. Mandanga pituah dek mantu dan dek Baban Nawawi, datang lakek Raden Marapulai. Lai ka lahia nan basusun basiriah, kalau diri nan bajaguang. Masalah sabuah, kecuali nan elok, elok itu nah, di Indonesia. Dia mau tanya kata sepatah kena tu, orang di Indonesia. Wah, mak, naro. Wah, pakai mulai anak awaknya. Lah, sudah lah. Terima kasih banyak. Ah, kau udah mau, Pak? Sudah. Mamak turun kamanakan sampai ka ganarasi mudo-mudo sampai saat ini. Aratinyo, baliau nak bajalan sampai ka bateh, balayia nak tibo ka pulau, tantang diri marapulai. Ketek di baduang kain, gadang di baduang adat. Di dalam alam Minangkabau, salingka nagari saling baka. Arati mana adat salingka nagari, sarak salingka alam, sarato salingka suku di dalam nagari. Kok baliau namo ketek baliau Putra, iya, Putra, bagala Datuak Rancang, dicabik laweh, dikambang leba, diimbon, dilabuah di musala atau di musajik. Tapi saketek mah Manti Gindo Sutan. Kok duduak iyo dibao samo randah, Mantiang Intan, kok tagak iyo samo tinggi. Kok basuo iyo baimbau, kok lupo batalkin, tu pasan ambo nyo, Mantiang Intan. Bilang lah, Mantiang Intan. Nah. Nah, kada baimbau tu rancang. Nah. Lalu, Mak. Iyo, iyo. Di baju marapulai kan, ndak lupo. Yo. Bana. Bana, Manti. Oh, nak sampai, Manti, Indo Sutan. Iyo, mandanga kato nan sapatah dek Manti Indo. Manti, oh, Manti, oh, motor pulai, mah. Ada serapi, serapi, serapi. Buah tu, ya. Ah, Manti, bolah muko, Manti. Muko, muko, supaya tu, ah. Lagi je limo cetek, Manti, Ustaz. Kurang limo, Ustaz. Sekarang untuk Ustaz. Bonegara, Bonegara lagi berada. Nah, kita pakai jadi. Ha, duduak nah. Anjir, baju lekang tu, payah duduak. Eh, Manti. Nanti ka keluarga ka, anu, ado, ah. Lah, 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 ni sudah. Tunggu kalau yang sedang membawa kepada pihak bersangkutan. Kami senang berkata, tidak, maksudnya. Ah, yang tadi di mana dia mau tentang manambah ma itu Datuak mah, Tuan. Mari kami senang membuka karajo nan besok, biar ubat murah kepada Angku Datuak nan dalam besar batuah, nan tua di contoh nan dari kepala tu. Cuma kato bana, mamakai adat kepada Tuan. Sampai sampai ka kami, pulang sampai ka kami. Jadi, banyaklah kapado carito, suruah gendang dalam nagari. Jadi, banyaklah kapado Tuan Manti surang baduo, nan tahu heran dengan gendang. Kusuik ka manyalasaian, aruah ka manangani. Di hari baiyolah kapado dubalang, nan tahu baradat tigo malam. Pandai batenggang babicaro. Kalau dapat jangan ada flash-flash ya. Padang. Mak Talanggang. Dia bagi namo je, undai Mak Talanggang. Dia jaleh tu, dia buat hari sekarang. Tagak lai, tagak lai. Tagak lai. Tagak lo. Salam jo. Salam jo Pak Pendeta lo. Salam. Nah, tu. Nah. Kadang-kadang sempat, cek. Lah, bukan lai. Kan tinggi, cek, kan? Nah. Tagak lai, mempelai. Mempelai tagak lai. Tagak lo. Salam jo. Salam jo Pak Pendeta lo. Salam jo Pak Pendeta. Salam. Yo, yo, bagi. Tu. Lah. Singkuan lah. Apo kalam? Kadang-kadang suka, cek. Masuk, masuk. Lah, bukan lai. Singko lah nak dang ai, kan cuma simbah tu basimbah nah. Agak tinggi tu kan. Nampak nak daro tu ni, ah. Lah. Nah. Esok pintu ulun turun, esok pintu. Nanti. Tuan nanti nusan. Ya, sungguhnyo tu, Tuan Tin, Tuan Surang Timbul Lombok, sungguhnyo Lombok Tengah. Jadi bana kami, pangka, ya, pokok. Lalu sentiang ka dibilai kurang ka dipukok, janang ka tangah, ya, kalau mintak, ya, talulun salasai, kawan, mintak, ya, ka ilang, ka bilang, ya, Tuan. Anu nganga, janang. Yo. Bana, Tuan. Iyo, lo kosong ni, Tuan, ah. Ada penting kali. Yo. Nah, kamar depan. Yo. Oke, oke. Iyo, ndak naik kayo, iyo, kayo apa? Iya. Ya. Penting ini tatanan. Eh, jandang lah, lari jandang. Mamak ambo ko batarimo, Mak. Tarimo, Mak. Tarimo, Mak. Tarimo, Mak. Ah, tu, tu. Ambek, ambek. Ambek, ambek. Ha, ni ado dah, dah, pitu dah tu. Ha. Baju dah, dah, dah. Ha, tu. Iya. Tasangkuik suntiang. Ha, elok betul-betul tak? Ah, siap, tagak. Lah, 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 ya, ya, ya.